الفاتحة إلى حضرة سيدنا مولانا وحبيبنا شفيعنا برتاعنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم إلى روح جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة والسائر الصالحين، ثم إلى روح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، ثم إلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة رضي الله سائر أزواج رسول الله أجمعين، ثم إلى الإمام الحسن والإمام الحسين وجميع ذرياتهما، ثم إلى روح سيدنا كيسة بنت الحسن الأنور، ثم إلى روح سيدنا علي سيدنا العابدين سيدنا محمد الباقر سيدنا جعفر الصادق سيدنا علي الوريدي وإخوانه الجميع، ثم إلى روح سيدنا المهاجر محمد بن عيسى سيدنا المقدم محمد بن علي، ثم إلى المقدم الثاني سيدنا عبد الرحمن الصغير محمد بن علي، ثم إلى سيدنا عمر بن الله وإخوانه الجميع، ثم إلى الحبيب الإمام البدر بن الله بن أبي بكر الأدرس الحبيب الإمام الكتاب أبو بكر بن عبد الله علي والحبيب عمر بن عبد الرحمن القصر الشيخ علي بن عبد البارك، وإلى الحبيب الإمام الكتاب عبد الله بن علي والحداد بن محمد بن زين الحبشي وجميع أهل سلسلة طريقة السادة العالمية، ثم إلى شيخنا خصوصا صمد الرشد الإمام الحافظ المسند الكتاب عبد الله بن عبد الحميد، وشيخنا الإمام الحبر الكتاب عبد القادر بن أحمد الحميد، ثم إلى شيخنا عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الله بن سعيد بن محمد بن عبد الحميد، وإلى الحباب الشريف ومهاني الحباب الشريف وفاطمة من الحباب فاطمة الحباب عفيفة بنت إسماعيل وأم الحباب الحباب عائشة الحباب في الطعم الحباب زهر الحباب زينب وعلى جفر المولى كل منهم في ترتيبهم وصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين، ثم إلى رسول الله الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد أحمد كبير الرفاعي سيد إبراهيم الشيخ سيد أحمد البدوي سيدي محمد بهودين النقشبندي، ثم إلى رجب الأبطال والأوتاد الأنجاب والأبدال والأغواث والأفراد وأهل النوبة وأهل الدرك ورجال الغيب وغيث الأعظم، ثم إلى كل ولي وولية من مشارق الأرض مغاربها صغيرهم وكبيرهم ذكرهم وأنثاهم وإنسهم وجنهم وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين، ثم إلى رسول الله الأولياء مولانا الشريف الآية الله ومولانا رحمة الله بن، ثم إلى مولانا ملك إبراهيم مولانا الشيخ سباكر مولانا إبراهيم اسماعيل مولانا مغربي سيدة فاطمة بنت المتقدم والاعتصام وصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين، ثم إلى أرواح أولياء هذه البلدة عامة خصوصا الحبيب الإمام أبو الحسين بن أبي بكر والحبيب محمد بن عبد الرحمن الصباغ والحبيب محمد بن عبد الحدث أحمد بن عبد الله والحبيب أبو بكر محمد الصباغ والحبيب أبو بكر بن عبد الله الطاهر بن هاشم الصباغ بن الحبيب حسين والحبيب هارون بهرون الحبيب محمد بن أحمد المحضار محمد بن عبد العبشي والحبيب أبو بكر بن عمر بن يحيى والحبيب عمر بن ضار بن يحيى والحبيب عبد الصالح بن جامع في بقيري عن جميع الجاه والشرمية والفصل والشرمية والمستوى الغربية وفي آسيا وفي السنتار وفي آسيا وفي الكون، ثم إلى رمضان إسماعيل الجليل والحبيب الخبشي، ثم إلى الحبيب شيب والطبوطي والحبيب أحمد الحبيب زكي والحبيب صالح مسلم الحامد والحبيب حسين بن الحامد جدهم الشيخ أبو بكر بن سعد بن حسين بن زينب رسولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين، ثم إلى أرواح من اهتنى به الحسن والخصوص الله تعالى ينفعني وإياكم بركاته وأسرار من ولم وعلم ونفاذ في الدين والآخرة على الدوام بلا محلة الدنيا والآخرة بنية السلام كل والبالغ والوصول إلى كل المطالب بجاه سيدنا محمد سيدنا علي بن أبي طالب وقابة آل رتب أصحابه ذوي المناقب بنية الفتوح والمنار والرسول صلى الله عليه وسلم سفر وتوبة النصر وتتعلم وتعلم وتذكر وتذكرنا والانتفاع والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء بذلك كله ومرضاته كله وتوسل والعافية
وصلاح العقل ثم لآبائنا وآبائكم أمهاتنا وأمهاتكم جميعا لا إله إلا الله من المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا الجزائر والذاكرة وما إلى روحنا ثم إلى الحبيب الإمام الكتب حسن بن سعد البحر الخبير بن مسلم ظاهر ثم إلى حسين بن الشيخ سعيد بن عيسى العمود والشيخ سعد السويني ثم إلى رشي علي بن الهيثم والشيخ بقى بن بطو والشيخ أبي سيد القيلي والشيخ حيا بن قيس الحراني والشيخ قيل المنجبي والشيخ معروف الكرخي ثم إلى جميع أولاد الحلم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من قراءة أهل المختصر ليلة الجمعة خصوصا لا روح شيخنا سماحة الأستاذ الإمام الحافظ المسعود القطري عبد الله بن عبد الوهاب شيخنا الإمام الحافظ ومن ذكرت اسمهم من أوليائكم من روح آبائنا آبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وجميع أهل لا إله إلا الله والمسلمين خصوصا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك
وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, walladzina hadu, dan orang-orang Yahudi, wan nasara, dan orang-orang Nasrani, was-sabiina, dan orang-orang sabiin atau kaum sabi. Man amana, siapa saja yang beriman kepada Allah, billahi, dari mereka maksudnya, wal yaumil akhiri, dan hari akhir, wa amila salihan, dan beramal saleh, falahum, maka bagi mereka ajruhum, pahala mereka, inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka, wala khaufun alaihim, dan tidak ada rasa takut, alaihim, bagi mereka, wala hum yahzanuna, dan tidak ada sedih bagi mereka. Maksudnya fil akhirah ya. Yang dimaksud la khaufun alaihim wala hum yahzanun ay fil akhirah. Tidak ada takut dan tidak ada sedih, yakni yaumil qiyamah. Adapun di dunianya ya masih tergantung magamuhum. Innal ladzina amanu, sungguhnya orang-orang yang beriman. Yang dimaksudkan beriman di sini orang-orang yang telah beriman kepada nabi-nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum diangkatnya Nabi Muhammad menjadi utusan, ay qabla bi'tsatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sebelum diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Seperti Buhaira ar-Rahib, pendeta Buhaira, atau ada yang membaca Bahira, Abu Dzar al-Ghifari, Waraqah bin Naufal, Salman Farisi, Qis bin Sa'idah, dan lain-lain. Ayat ini
ayat keberapa ini? 62. Dari surat Al-Baqarah ini dipakai dalil oleh sekelompok orang yang mengerti Al-Quran untuk menyamakan semua agama. Jadi dengan dasar ayat ini, baik agama Islam, Yahudi, Nasrani, agama Sabi atau apa saja, dengan syarat satu, amana billah, iman kepada Allah, wal yaumil akhir. Syarat kedua, iman kepada akhirah. Wa amila salihan. Syarat ketiga, orangnya baik, orang soleh, beramal baik. Sudah ahlul jannah dan selamat di akhirat. Ini pendapat keliru. Sawi juz 1 halaman 76. Di tafsir Sawi diterangkan, orang-orang yang beriman dengan para nabi seperti kepada Nabi Isa, mimman amana bi Isa, ada syaratnya, walam yughayyir walam yubaddil, tidak merubah ajaran Nabi Isa sama sekali, hatta adraka Muhammadan, sampai mendapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa amana bihi, beriman kepada Nabi. Saya ulangi, syarat ayat tadi bisa selamat, masuk surga, bisa la khaufun alaihim walahum yahzanun. Syarat pertama, tidak merubah ajaran Nabi Isa. Syarat kedua, beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man amana bi Isa wa adraka Muhammadan wa lam yu'min bihi fadzalika mukhalladun finnar. Adapun orang yang beriman dengan Nabi Isa, kemudian dia mendapati bi'tsatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mendapati Nabi Muhammad menjadi rasul, tetapi tidak mau beriman dengan Nabi, maka orang itu kekal di api neraka. Tolong kalau mengambil dalil ayat, jangan satu ayat diambil, ayat lain tidak dipakai. Masih di Sawi, liqaulihi ta'ala, karena ada firman Allah Ta'ala, wa may yabtaghi ghairal islami dinan, siapa yang menginginkan selain Islam sebagai agama, falan yuqbala minhu, tidak akan diterima darinya, wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan dia di akhirat termasuk kelompok orang-orang yang rugi. Jadi tidak bisa ayat tadi dijadikan dalil bahwa agama apapun, asalkan percaya dengan Allah, percaya dengan hari kiamat, di kehidupan sehari-harinya dia beramal soleh, maka dia menjadi ahli surga. Tidak bisa. Tidak bisa. Sampai kapanpun tidak bisa. Sebab masih banyak ayat-ayat lain yang membatalkan pendapat bahwa semua agama sama. Tidak. Kalau pemahaman la ilaha illallah, na'am, memang sama. Ketika Nabi Adam alaihissalam wa ala nabiyina Muhammad afdhalus salati wassalam mengucapkan la ilaha illallah, diikuti oleh para putranya mengucapkan la ilaha illallah, sampai zaman Nabi Nuh, sampai terus ke bawah
zaman Nabi Ibrahim, ke bawahnya lagi terus sampai zaman Nabi Isa. 124.000 nabi semuanya mengucapkan La ilaha illallah. Sampai zaman Nabi kita Muhammad SAW juga mengucapkan La ilaha illallah. Sampai mukmin terakhir sebelum bangkitnya hari kiamat mengucapkan La ilaha illallah. Ini la ilaha illallahnya sama, pemahamannya juga sama, yang dituju ya Allah yang itu-itu. Jadi Allah zaman Nabi Adam, Allah zaman Nabi Nuh, Allah zaman Nabi Ibrahim, Allah zaman Nabi Isa, Allah zaman Nabi Muhammad, Allah zaman kita, sama. Ya Allah yang itu-itu. Sebab Allah tidak terikat masa, tidak terikat waktu, tidak terikat kurun, abad, tidak terikat apa-apa. Allah yang menciptakan ikatan-ikatan. Allahnya tidak terikat. Betul, kalau Allahnya tetap sama. Pernah muncul masalah pada zaman Syekhuna Sa'id bin Armiya radhiyallahu taala anhu, itu beliau mengajar. Beliau ditanya bagaimana caranya orang-orang ahlul fatrah yang di zaman mereka tidak diutus seorang rasul. Itu istilah di kitab-kitab itu ahlul fatratain. Antara zaman Nabi Idris dengan zaman Nabi Nuh, antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Jawab Kiai Said, Allah Subhanahu wa taala itu mampu mengilhami akal ahlul fatrah, orang-orang yang tidak mendapati seorang rasul, tidak mendapati ajaran rasul, untuk berpikir sampai menemukan wujudullah. Itu tentang la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah yang difahami ahlul fatrah dengan la ilaha illallah yang kita fahami dan difahami para nabi, para rasul sama. Tauhidnya sama, tidak beda. Sebab di dalam tauhid tidak ada perbedaan. Sayyidina Maulana Al-Walid Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bil-Fiqih, saya baca di catatan pelajaran beliau yang dikumpulkan Ustaz Ramli Anwar. Sayyidina Al-Walid menukil pendapat Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, wal khata'u, yang dimaksud salah bagi orang yang memahami qauluna, pendapat kami ahli tauhid, adalah kufrun, bahaya. Salah di dalam tauhid, kafir. Maknanya apa? Tidak salah berarti iman. Maknanya bagaimana? Tidak ada perbedaan. Sama, pemahaman la ilaha illallah sama, Allahnya juga sama. Ya. Jawaban Kiai Said tadi itu ternyata alhamdulillah di kitab juga ada. Hari ini saya temukan di Tafsir Munir Al-Imam Nawawi juzul awal halaman 620. Masya Allah. Saya baca ya, penting ini. Cara ahlul fatrah menemukan Allah Subhanahu wa ta'ala. فأما السعداء يعني سعداء من أهل الفترة فقسم وحد الله تعالى بنور وجده في قلبه كقسم ساعدة فإنه كان إذا سئل هل لهذا العالم إله قال البعرة تدل على البعير
wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Jadi salah satu contoh ahlul fatrah itu mereka menemukan Allah itu tetap dengan tafakkur. Sama dengan kita yang mengikuti gampangannya aqidatul awam, sanusiyah, kifayatul awam, tauhid-tauhid yang tersebar di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kata beliau, saya menemukan la ilaha illallah, menemukan al-alamu lahu ilah, alam ini ada penciptanya, itu saya berpikir kotoran hewan itu pasti ada sumbernya. Ya si hewan yang membuang kotoran. Bekas tapak kaki orang pasti ada sumbernya. Ya orang yang melangkah memakai kaki itu. Maka alam ini pasti ada sumbernya, yaitu penciptanya. Ini tanpa guru loh. Beliau menemukan pendapat itu, fikiran itu tanpa guru dan tanpa rasul. Murni diberi pemahaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Imam Nawawi, wa qismun wahhadallaha ta'ala bima tajalla liqalbihi minan nur alladhi la yaqdiru ala daf'ihi. Ini saya dulu pernah menerangkan tentang bab khatir. Khatir Rabbani itu yang kalau datang menguasai, tidak bisa ditolak. Seperti saya beri contoh waktu itu yang datang ke Galab Al-Habib Al-Imam Al-Qutb Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf Gharsi radhiyallahu ta'ala anhu. Ketika Khatir Rabbani itu datang, masuk ke hati suci beliau, menguasai hatinya, langsung beliau pulang ke rumah, khalwah sampai 15 tahun dan keluar menjadi Qutbun minal Aqtab. Dan rupanya ahlul fatrah juga ada yang diberi rezeki Allah Ta'ala khatir Rabbani. Sekelompok ahlul fatrah, kata Imam Nawawi, menemukan tauhid, menemukan la ilaha illallah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala bertajalli ke hatinya, menciptakan nur, cahaya yang tidak bisa ditolak lagi oleh hati orang ahlul fatrah tadi, sehingga menemukan la ilaha illallah. Ini tentang la ilaha illallah. Sekarang terakhir tentang mereka menemukan Muhammad Rasulullah. Saya pribadi dulu sempat bertafakkur. Wali-wali di zaman dulu, di zaman ahlul fatrah, zaman dulu, sebelum diangkatnya Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul, mereka kan sudah diberi mukasyafah, diberi kasyaf oleh Allah Ta'ala. Diberitahu nanti akan begini, nanti. Ya tidak beda dengan aulia di zaman kita, zaman umat Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, Syekh Abdul Qadir Jailani diberitahu oleh Allah Ta'ala. Habib Abdullah Haddad, Imam Al-Haddad pernah meminta kepada Allah Ta'ala agar umur beliau dipanjangkan sampai zamanul Mahdi. Tidak tanggung-tanggung keinginan Imam Al-Haddad. Ingin dipanjangkan umur sampai mendapati Imam Mahdi. Kemudian dibuka hijab oleh Allah Ta'ala, diberi kasyaf. Tahun sekian terjadi fitnah ini di umat Nabi Muhammad, tahun sekian terjadi fitan, tahun sekian terjadi fitnah. Akhirnya beliau, la ya Rabb, la, tidak. Saya tidak jadi meminta panjang umur ila zamanil Mahdi, lebih baik mati. Setelah beliau diberitahu oleh Allah Ta'ala akan terjadi fitnah kada. Yang ada hubungan dengan yang saya bahas, aulia zaman dulu juga pasti diberi mukasyafah. Ini aulia sebelum zaman Nabi Muhammad, mereka pasti diberitahu oleh Allah Ta'ala. Bahwa nanti saya akan mengutus Muhammadur Rasulullah. Bahwa nanti di akhir zaman akan muncul Sayyidina Muhammad bin Abdullah yang menjadi rasuli, menjadi utusanku.
Sehingga mereka yang tahu bahwa akan muncul Nabi Muhammad, aqarra biqalbih, iqrar artinya, oh nanti akan ada utusan namanya Nabi Muhammad. Waqala asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu pikiran saya dahulu. Ternyata di kitab ada. Ini Munir juz 1 halaman 620. Saya bacakan. Wa qismun ulqiya fi nafsihi واطلع من كشفه على منزلة محمد صلى الله عليه وسلم فآمن به في عالم الغيب. Sekelompok ahlul fatrah diberi kasyaf, diperlihatkan Allah Ta'ala bahwa ada hambanya yang bernama Muhammad, diberi kedudukan yang sangat tinggi, dijadikan Sayyidur Rusul ila akhirih, sehingga orang itu telah beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal Nabi Muhammad masih berada fi alamil ghaib. Rabbana taqabbal minna wa aqbalna bi sirri asrar al-Fatihah ila hadratin Nabi.